Madoda, ndicela ungayingeni into yoncoma intombi ekhula kakuhle endaweni yokufaka isandla ekuqinisekiseni ukuba iqiniseke kule ndlela, ndibe sisizathu sokuba ibe kanti iyayityeshela ikhaya, yalikhwelela ngenxa yezithembiso ezibekwe phambi kwayo, yadunyelwa kanti ungomnye kuninzi olabulawa lithemba. Kuthiwa ufa ngento oyithembileyo noyithandayo. Nazo ke iziphumo zemisebenzi yenu. Ndicela ungayingeni into yokuba ityhefu. Mandingalidlaleli eli qela kwesi siqendu. Noko ukuphalaza asikwazi ukukubhavela sithi buburhefu. Masibuyele ezingqondweni, senze imisebenzi yethu, sikhusele oodade bangahambi phambi kwethu sithi baphile qete, kanti intliziyo ngaphakathi zatshaba zihamba impethu. Madoda, ndicela ungayingeni into yokunibasela kwiimpembelelo zokumosha, ngoba akrazuka neentliziyo amakamva oodadethu abanalo neqhosha. Ngaphakathi ezintliziyweni kukhala ibhungane, kubetha umoya, uninzi lwazincama lwarhosha ngenxa yokuphoxakala kula mathando. Nini madoda, tyhini madoda, ndithi dutwini kwaba abazityisa iipilisi bazixhoma ezamathando, zakubaxhoxha zibafaka inqindi, zibaxova, zibafaka imela, zibagova into abanoyiphilela bayibona kwak. Madoda, yini na kodwa? Isixeko sethu ayiloqonga likakuza kwaziwana yingwenongonyama. Sibambene ngokwenzala njengobathathe nonenjana, sicalanye izijwili sezaqheleka ekhaya pha. Ibali likamakhulu elithi utata ubethu umama liqala ngodlala ngabanye abantwana, ngoba uthandwa luboni lumfamekile. Udlalana uze ngodlala, udadethu uze ngentliziyo kanti uthathekile, azinikele nofele kanti uphakathi egqarheni ubambekile, uchanekile. Ukuba ubuza kuthi uxolweni into zobawo, umcimbi wenu uqhubeni, ubuya kuba kanti undibethe emlonyeni. Ndifuna ulukhupha litsole ndingagogwelezi, eyokuba le yona ndiyingeni, ngoba iziyalo zamaxhego ebuhlanti zathi zazinze emzimbeni, ze oomama balandelise ngeengcebiso nezicelo eziluthotho emabeleni. Ndandimtsharhaca ndidade ebhotolweni, ndingekaqhaqhwa, ndisesengubeni. Yayikwanini endlini esibana bathi indoda ikwekwi koko le andiyihlekeli, ndiyigala amanzi, andiyiphembi madoda. Madoda, cela ungayingeni. Kwak madoda. Ndicela ungayingeni. Madoda, ndicela ungayingeni. Yini madoda? Ndicela ungayingeni. Umnqontsonqa, ndicela ungayingeni. Kwak madoda. Ndicela ungayingeni. Madoda, ndicela ungayingeni. Yini madoda? Ndicela ungayingeni. Madoda, ndicela ungayingeni, ngoba isakhi isixeko ayisincedi koko izandla zam azikwazi ukugcwala yiyo ukukrazuka kwentliziyo nokuphembelela amagqiyazana ekubeni aphuncula izimilo ukuze igrogro enijike nazizo zokuhlafuna intsholo yobuyilo zitshomi zam zomqino. Esi ayisiso ukuba anikhuzeki, mna mandicebukwe kulo umkhwa, sidibane kwezinye izinto. Ndiyazoyika iinyembezi, kunjalo nje andithandi ufako nomdade kwinzingo. Yazi uba iintonga zenu zomlomo zayaphi na, njengoba senisebenzisa umnxilo, imali neziyobisi ukuze niwele iziko, kodwa naleyo ningayiphenduli ngoba iya kusikhupha kwenye into. Mandizicebule ndinganigatyanga, ndinifulathele ndinganilahlanga nto nje, elam igama kula manyala lingakhankanywa bontanga, ngoba ndawufana nowayengamamelanga xeshikweni kusithiwa nyana lo mnqayi ngoku buzeka indlela uye kwalatha, wakubhaqa ubuye nengxelo. Thina sakuba ngumlomo kolo sapho uncume kulo, sitsho sikhaphelela kwiintlani zalo mzi sakho ubuhlobo. Madoda, ndicela ungayingeni ebunkukuma, ngoba indonyusela umbilini, indihambisela ngegazi, indenzela amanwele, ndingazibhaqa ndiphalaza imbilini. Isankxwe sesikhalo samanina behlukunyezwa sithi bebiwa, besikwa amalungu, bebulawa tyhini, iintloni zethu ziphi? Sasuka sangodata kaYesu mvanje, sesagweba siqalekisa kuqale kwathini? Ingaba into besiyiyele esuthwini kukufunda ubundlavini, okanye singamanxila adidiyele enza uqhusa womcimbi ngegazi neenyembezi zamanina ezilutyadidi? Hayini madoda, ndicela ungayingeni, mna andizi. Isixeko sidinga inkuthazo nothando, elowo nalowo akhangele ubambo lwakhe, siqhube siye phambili sigcobile sinjalo. Hayi, le ndlalo ayinakuba yiyo tu xa ihamba ngolu hlobo. Umnqweno ngowokuba masakhe, hayi ukuba senze ubutyobo. Lo mkhwa wokuphila ngokuxhwala amagqiyazana usenza siwulahle umkhondo. Masingalahleki madoda, ndicela ungayingeni. Masingalahleki madoda, ndicela ungayingeni, ndicela ungayingeni. Yini madoda? Madoda, ndicela ungayingeni. Kwak madoda. Ndicela ungayingeni. Madoda, ndicela ungayingeni. Yini madoda? Ndicela ungayingeni. Umnqontsonqa, ndicela ungayingeni. Kwathi madoda, Ndicela ungayingeni. Madoda, ndicela ungayingeni. Yini madoda? Ndicela ungayingeni. Nqontsonqa. Madoda, ndicela ungayingeni. Leze emagubini. Onke emaqhosheni. International Library of African Music. Madoda, ndicela ungayingeni.